Черетре лармаҫҫӗ, вӑл е ку операци тумалла пулсан та ӑна тӳрех йӗркелеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене, тӑлӑх арӑмсене, вӑрҫӑ ачисене, аслӑ ӑрусене сыватмӑшсенче яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче пушшех те. Хальхинче тӑнлавсем шуралнӑ кинемейсемпе мучисем куҫ ҫивӗчлӗхне тӗрӗслерӗҫ. Ценники наверху показывают ведь. Не вижу Туман я. появился, да, перед глазами? Туман. Елена Митина вӑрҫӑ ачи. Тӑшман ирсӗрле тӑван ҫӗршыв ҫине тапӑнса кӗнӗ ҫул вӑл 5 ҫулта пулнӑ. Ашшӗне ҫухатни, амӑшне пилӗк ачапа йывӑрри тата ытти те. Ҫаксене халӗ те тунсӑхлӑн аса илет вӑл. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чи савӑнӑҫли те Ҫӗнтерӳ кунӗ кӑна пулнине калать ватӑ. 87 ҫула ҫывхаракан кинемин куҫӗ япӑх курать. Ҫывӑхрине вулатӑп та, газет та вулап. Мӗнле вулап? Ну, инҫетрине курмастӑп. Катаракта пулнӑ мана, катаракта пуҫланнӑ. Вот катарактӑна халь операци тӑвасшӑн. Кӗҫех Елена Федоровнӑна операци тӑваҫҫӗ. Ҫакӑншӑн вӑл питӗ хӗпӗртет. Кунта уҫалӑхсен кунне килнӗ ытти ватӑ та ун пекех савӑнать. Пурин ыйтӑвне те тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ сыватмӑшра. Аслӑ ҫулхи пациентсем пирӗн уйрӑм тимлӗхре, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑт иртнӗҫемӗн, ҫын аслӑланнӑҫемӗн чирсем нумайланаҫҫӗ, куҫ чирӗсем те ытларах пулма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫак чирсем вӗсем йывӑртарах иртме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та аслӑ ҫынсене, аслӑ ҫулхи пациентсен куҫ тимлӗхӗ нумай ҫул лайӑх пултӑр тесе эпир вӗсене тӑтӑшах сӑнаса тӑратпӑр, вӑхӑтра сиплеме тӑрӑшатпӑр. Кирлӗ чухне тумламсемпе сиплетпӗр, кирлӗ чухне вара операцисем тӑватпӑр. Куҫа тӗрӗслесе тӑни вӑхӑтлӑ чире палӑртма пулӑшать. Апла пулсан сиплев те ӑнӑҫлӑ иртмелле.